Hazırız beyim. Şeytan görsün yüzünü. Beyoğlu olmayı maharet sandı. Leşin de kurda kuşa yem olsun. Kocabaş. Obaya gideceğiz. Tuğtekin öldü diyeceğiz. Tuğtekin'i Ertuğrul öldürdü diyeceğiz. Kayılarla Dodurgalılar birbirlerine gitsin. Birbirlerinin canını alsın. Kalanların canını da ben gelip alacağım. Haydi yola koy. Ha, Kocabaş. Senin hiç cenkten çıkmış gibi bir halin yok. Haydi selamet. Evet. Böyle güzel oldu işte. Bugün içim huzur dolu ulu bir gece. Gökyüzü ayrı güzel. Ağaçlar, kuşlar hepsi ayrı güzel. Ertuğrul elimizden kaçtı. İkisini birden öldüremedik. Bazen taş kafalı oluyorsun Angus. 2 kişi öldürseydin, 2 kişi öldürmüş olacaktın. Şimdi Ertuğrul yaşayan bir ölü. Obaysa yangın yeri. Birbirlerini yiyecek.